Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itangal daw rambakan tayo ti piyesta ni Apo Hesus akas may nga ubing ti Santo Ninyo. Naiyag kanya tayo, limagasot atawanan tinapalabas, March 16, 15, 21. Sumanglad ni Magellan, ken ti grupo na Iyaysibo, idi nabunyagan na ti asawa ti Ari, dato Rena Juana, ket iniyawat na daytoy nga ladawan ni Apo Santo Niño. Idi naiyawat na nanipod idi naimulan ti pamati ti Kristyanismo dito'y Pilipinas. Rinambakan tayo, nagwaras daytoy nga pamati, ageng gati tunggal pagtaengan tartarigagayan na nga pagyanan. Ket gapo daytoy nga pamati na danon kada tayo daytoy a Kristyanismo. Pagyamanan tayo daytoy a misyon, daytoy nga Santo Niño. Tapno nga rod maikarita ang makiranot iti daytoy na santo na panagyaman, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idayan tangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo agkonpesarak iti Dios sa man nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isong agpakpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma ti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
Kumararag tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, sika ti mangituray ti langit kandaga. Timudem kad asi dagiti dawdawat mi, ket itdem ti kapya kadagiti aldaw mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Dagiti tattao anagna iti kasipngatan, nakita da tilawag anagpayduma ti ranyag. Nagnaedda iti daga dagiti aniniwan, ngem ita agranyag kadawada tilawag. Kasta unay ti ragsakda o Apo, inyeg mo ti raguda. Gapu iti inaramid mo, agragsakda akas iti panagragsak, dagiti agan-ani when nagbingbingay kadagiti sinamsamda. Winayawayaam ida, iti nakaadipenanda. Inikat mo iti pang-or anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek ti nasyon, anang idadanes, ken nang iroromen kadagiti tattaom. Akas iti panang parmek mo iti armada ti Midian idi unana. Mapuuran to ti amin a sapatos ken dagiti daradara apagan-anay dagiti soldado arimmaot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing alalaki a naited kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti nasirib a mamagbaga, man nakabalin a Diyos. Agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumileg to a bumileg tinaarian apan nakabalin na. Addan to latta kapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ni Ari David amang ituray. Ibatay nanto ti turay na, iti kinapudno ken kinalinteg. Manipod ita, ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy, ti Apo aman nakabalin amin. Ti sao ti Apo. Dagiti tattao iti amin adiso, makita da ti panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan yu ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balagi babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbaligi na, impakaamuna kadagiti pagilyan ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso, ti panagbalagi ti Diyos tayo. Idiri iyo, da kayo amin adaga, ti pagdaydayaw yu iti Apo. Itanuk yu kadagiti kanta kenderi ti ragu. Agar pa kayo nga agkanta amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti ragu iti sango ti Apo nga ari. Adanggayan dagiti trompeta ken tangguyog. Ti maybasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Jesu-Kristo. Iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo, binindisyonan na tayo iti amin a espirituan na sagot nga adda sa dilangit. Sakbay iti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbali na kukwa na babaen kin Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo,
iti sangwanan na. Pagbalinin na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dawaten tayo ti Diyos, gapo iti nagloryaan a parabor na. Gapo iti inted na kada tayo asagot, nga ada iti dungdungwen na nga anak. Gapo iti daytoy, manipod idinadamag ko ti pamatiyo ken Apo Jesus, ken ti ayatyo kadagiti amin na tattao ti Diyos. Diak nagsardeng agyaman iti Diyos, gapo kada kayo. Malagip kayo kadagiti kararag ko, ket idawdawat ko iti Diyos, ni Apo tayo a Jesu-Kristo, iti nagloryaan nga Ama, nga ited na kada kayo ti Espiritu, amang mamagsirib, ken mangipangarang-arang iti Diyos kada kayo. Tapno maamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko amaluktan ko ma, dagiti panpanunot yo. Tapno makita tilawag na. Tapno maamuan nyo tinamnama, anangayaban na kada kayo. Iti kinabaknang dagiti nakaskasda o bendisyon, nga inkarina kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Etaminto maitet tukenta. Hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Tinawen ang mapandag iti naganak ken Jesus ijay Jerusalem iti piyesta ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus ti 12 ket 2 napanda na ki piyesta akas kadawyanda. Idi nalpasen ti piyesta ket agaw awid dan. Nagbati ni Jesus ijay Jerusalem adi ammo dagiti naganak ken kuana. Maysa nga aldaw dan anagnag na ta impagarup da anakikuyog ti ubing iti bunggoy da. Idi madlaw da nga awan napanda sinapol kadagiti kakabagyan ken amammuda. Agsipod tadida masarakan nagsubli da ijay Jerusalem tapno sa pulenda. Iti maikatlo nga aldaw nasarakan da ni Jesus ijay templo. Makikatkatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo. Agdengdengeg ken agsalsaludsod kadakwada. Nagsiddaaw amin anakangeg ken kuana gapo iti sirib na. Ken kadagiti songbat na. Nasdaaw dagiti naganak ken kuana idi makita da. Anak ko kinuna ni inana. Apay nga inaramid mo daytoy kada kami. Kastauna iti danag mi ken ni amam ngagberbirok ken ka. Apay aya binerbirok dak insongbat ni Jesus. Diyo kadi ammo amasapol nga addaak iti balay ni amak. Ngem di da naawatan ti imbagana kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada anagawid ijay Nazaret, ket sadyay nagbalin anatulnog nga anak. Sinalimetmetan amin dagitoy ni inana iti puso na. Dimmakkel ni Jesus iti bagiken sirib, ket immad adda ti pannakaayayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka o Kristo. Nimbaga bigat tayo, amin Apo. Piyesta ni Santo Niño, sigurado ijay Sibo, salsala damanen, dagiti ladawan ni Apo Santo Niño. Gat salsaludsudan, apaya nga ti inted da ket ladawan ni Apo Santo Niño nga ubing. Tati insagot da dinapanda, ladawan ni Apo Santo Niño nga ubing, ladawan ni Apo Santa Maria ken cross laeng ahaan nga krusipiho. Ginaalad to'y sinait ni Apo Lakay,
Korsipiho ni Apo Santa Maria ken ni Apo Jesus nga nakabitin iti cross. Ngam di Santo Niño ubing na isina dayjay cross. Sabali ti cross. Ta siguro dayjay cross ni gamin ni Ari Constantino iti paltiing mangabak ka iti gubat oray basbasit kayo. Yan ay ramrambakan tayo ti Flores de Mayo ni Reyna Elena ken Ari Constantino. Mangabak ka iti gubat babaen ti sinyal ti cross iso nga di espada da. Iso nga di espada di sword nagsinan cross adda di kas di pangigganan na. Haan nga dayte kas di nga taapay mangabak ka babaen ti signal ti cross. Kasiguro ni Magellan ken di grupo na takas di nga idi no umay da conquer umay da mang gubat ti may sa nasyon ti ipasangod da ke ni ladawan ni Santa Maria cross tapno mga bakda tayo ni ngarod Ari Constantino. So ngarod nga nagbalin nga victorious religion. Iti Kristyanismo ga po dayta nga cross. Siguro iso nga Jesibo tinted da ladawan ni Santo Niño ni Apo Santa Maria ken cross. Adda pay laeng ija di cross da Jesibo. Adda pay laeng mo dayta nga ladawan ni Santo Niño. Kadayta nga ladawan ni Santo Niño idi napatay ni lapo-lapon ni Magellanen pimmanaw dagiti Espanyol. Pinanawan da. Nagsublida, ginubatdan, inuram dati si Bon, 1,500 nga balay, kunadan sa. Tinauram, mga 500 nga tao, limagasot at tao, tinatay. Nauram dahi nga ili, ngam giladawan niya po Santo Niño, haan nga nauram. Iso nga adda pay laang aging gana tatano, mapanyo kita. Adda jayon, nakakubong iti glass, nga bulletproof sa pwede diya tamamin ano nga atempon da nga alaen dayta nga ladawan. Gada diya adda pay laeng haan nga nauram dayta nga ladawan ni Apo Santo Niño. Aging gana nga naiwaragawag 500 years ago niya 1521 March 16 1521 idi sumanglad da. Dadtan di ladawan. Aging gana tatadda pay laeng. Kiti dayta 500 years nga panagwaras na naiwaras ta entero a Pilipinas. Dayto Santo Niño kakabsat ka iti liturgical calendar tayo ka idta abroad ta sa Bali. Awan daytoy datayo laeng ti agpiesta ti Santo Niño ditoy Pilipinas tata. Ti liturgical calendar tayo Universal Church handa nga piestaan. Datayo laeng ti mangramrambak ta di nga rod pan nakai yeg na ditoy Pilipinas. Iso dayjay. Kuno laglagi pan tayo kitkitaan tayo apay nga Santo Niño. Haan nga ni Apo Jesus ko mga nakabitin iti cross. Napay nga Santo Niño. Anya nga tamot ti mensahe na kada tayo. Mabaling ka di nga agtalinaed nga dijay pamati tayo ka kasla ninyo latan nga ubing. Wano agmature kumamot. Lumakay kumamot dayta nga pamati kanya tayo. After 500 years, anya nga tamot ti nagdevelopan dayta nga simbolo ni Apo Jesus nga pamati iti puso ti tao. Kuno daduma ka nagmayat ti agbalin nga ubing haan. Haan nga agubing-ubing nga bakbakitang ka ginlalagtit ka mo nga kaslaka mo daytay. Feeling mo ka kaslaka mo teenager haan amot nga kasjay. Ngam di puso ti ubing nagmayat. Kitaan nyo dagiti ubing. Ti umuna nga panunutan ti ubing ket no addan na instinct nan kemakan di mat. Amin nga iganan na isa mulna. Amin nga iganan na ti muna nga rod kemakan. Dayte apumi nga rod nga maysa ke tingungutan na ke di tangan ti saka na igen na nga kung kunana nagmaya naglukay nga mabalin na nga ngutan na di tangan ti saka na ke kasla padasek ka apo jak pay makamedyasen jak pay makaikordono kasano nga mapadasak nga rod man. Kada nagubing makan. Tunukwan ti sanikwana ay ayam nagsimple nga ay ayam. Hindi ayan mi. Gapota kalsada nga rod kasumrek di sityo mi ta dead end nga roden awan ti lumsotam agsubli ka maglaen. Ti sumsumrek di ayan mi idi pasagad laeng hanga sumrek ti lugan. Iso nga di dalan nga sumrek di ayan mi tinagan na kanya mi dalan ti pasagad napanam di dalan ti pasagad. Uray no na simenton na topingan inya napanam di dalan ayan na addi di dalan ti pasagad. Iso nagbalin ti
Nagan na. May sa ti sumsumrek alugan di ayan mi idi. Wanin ang nabayag nga dimmagan aday dila kay 6 nga aggatang ti tabako. Kinabuntog jilugan na paborito mi nga apan pagbibitinan ta da trailer na nga rod. Inton nakaawi daw income to ang angutan di nagnaan ti pilid na piman at awang garudlugan di ayan me. Hindi ko nagaramid kami mo ti truck kaya mi mo ti da truck na. Hangkam makagatang ta awang pay mo ti China idi nga dagita ayam. Man ti da truck na kanyami. Siyempre gaputaman mano agaramid kami daytay sardinas nga ublong. Oh, ganas di yan. Daytay plat. Niyay. Ikam ti alupasi, iramidam ti pilid na awan pagpilid mo, daytay chinelas, no hamo nga nabukal nga nalay, ay kaaglaglag to. Guyodam karga mo tinday ti truck mi idi. Agpaparingguyod kami. Na minsan di ka aruba mi, simang pati tatang na, nagapo Manila. Adda truck na, daytay military, camouflage, malagip ko kad camouflage. Ijay nga to na, adda naka-sniper nga nakapaltog. Puti apal mi amin nga agkat-katay nga mangkit kita. Hindi na pa'y kayat nga ipaigan. Alabuludin mi, ay sus, apo ti imot na mat. Siyempre, si kamulat at dakas jay na, apo mat, di apal mi. Aging gana nga kasla itagtagi, inap ko pa'y mo, day ta nga trak-trak, piman. Nga nga trak-trak, ti pangay ko, tartarak, o nami. Kinagmayat kita, anday lang ambisyon mo, iti pa nagbiag mo nga ubing kaday jay laeng. May gatang mi palpaltog, gam nasirib kami agaramid kam ti palpaltog mi. Di palatang ti saba, kayasam, ikam ti magasin na, tudukam ti iitan, ay kiimbaklay mo, kinamat, agawid ka, nabaot ka, nagman sa amin nga badom, nagpigsa man sa ti bulong ti saba, nasanutan kanton no sumangput ka. Kasjela ang ti biyag mi maide, agbalay-balay. Nagmayat nga simple nga biyag ti ubing, awan dadanagan na. Apo aglako kano ni man ang ela, gumatang kami mo, nakabitin na kita sopot ti kornek, no ti kwartam ke bulong bayabas nangingina no bayo bana suplian na pay laeng mat dayto ti suplaim kasjay nga rod no ti ayam ke nagmayat dala kasjay laeng ti biag idi nakasimsimple idi kwan dumakdakkel tayo ngimma to di kayat tayo idi trak laeng palpaltog laeng idi dumakkel tayo ngimma to tayo imma do di kayat tayo ngimina, nag-complicated ti biyag tayo, imagom ti tao. Kaidi ti mano ti pagpakulot yu tata, Diyos ko, 1.5, 1.8, pagpakulor yu buok. Idi kada kami ka DJ, bulong ti kawkawate, di mo tururusum akas jay, higanas, tiritiram sa kaiyoso, agawid ka, kulot ka naan. Hanyo napadasan at rich kids kay nga rod. Kapay kahan nyo nga padasin ko matatang kami mistra. Nito man, mamyuli laman, nakakulkulot kan tumot ti bulong di ko. Mayaton. Kinagsimple nga biyag. Ikit, da kita paggatang yu ti kidkiday, ay nangina da kami kabagbagutot. Amoy bagbagutot. Kauna na mo, ikonanan to yung cutics na mo. Piman. Inya English ti bagbagutot. Aun makaam mo. Dwarf house. Akinubalay ka no ti ansisit da dyan. Anyo sagsagid nang ronon at dabunton na, anyo sagsagidan day ta bagbagotot apaya balay ti ansisit. Di inya English na, di dwarf house. Awan jak maamu English na. Kasi day jay bagbagotot la pag cute-cutics naman ko idi. No agrib-rib tangipon mo kay ikam lati silang ti sigarilyo. Sikat kanan. Nagsimpleng ambisyon. Ikas-ikas niya mula ang mayatan. Nagsimple nga, hindi dumakdakkel tayon, ngumato di demand tayo, na tumangsit mo ti taon, umagom mo ti taon, nagbalim mo ama naging bubukod ti taon. Day di balay-balay nga aramidan tayo laang silupin ti abuno, tatan ti balay pagpipin na tayo ti agkakabsat, pagdidin na roman ti agkakabsat niya. Day di kwarta tayo nga bulong ti bayubana, nga suplian na bulong bayabas, tatan, ti kwartan, apo. Day dilugan, nga trak-trak laeng, apo tatan, Diyos ko. At na tayo, dua asawa na. Pag din na rumanda, day tangalugan, kunak mo. Din yun, bagim di sangot, bagim mo talikod. Muna saan, bagim di kan nawan, bagim na di kan awam mo driver na.
Pisyon yun. Kung naktap na bagi na ta, kan na ba? Awang mo manubela na, Father. Dahil nagsimple nga, idi kwan ngumato ti taon, lumakay bumakat, agadal, tumangsit, idi addasan ni kuana, umagumutan. Dahil di simple nga ambisyon, awanin na po kawan. Nagbalinan nga gamurod ti tao, nagrigatan. In the end, anyan tumula kararag tayo, ayan no maudi. Kitaan nyo da kayo nga lumakay kan bumakit, isugarod nga sumansanto kayo, kanayong kay simbaanin nga kunadanta, dandani ka pumusa yan. Ti kararag yo, hamot ka nga kwarta, hamot ka nga balay, hamot ka nga sanikwa, anya kararag yo, may sapay ko mga tawon, apo, titad mo biyag ko. Ti mo lapakaasi tayong kasilpo ti biyag. Kano kitaan tayo kaming kakabsat, nung nga tanong agtalinaad tayo nga kasla puso ti maysa nga ubing mapnek di adda. Ini apo Isus inya naramid na, nagyan iya templo, nagkararag kahit nga sa awon adda ti balay pagkararagan. Iso nga ti number 1 nga aramidin tayo, pray. Nya? Hope. Mangnamnama. Talong aldaw nga nagawid ni apo Isus. Dagitay mo, mamaestro tilintag kada, at di nga kasangsango na nga nasisirib, apay di dala pan intuntunan, pampanunutat nga ron ti parbangon, apay di dala imbiro kan no, akin anak day taoy. Di da ko maimpan itapla sa ta i-announce da loudspeaker, akin anak datoy mapukpukaw, awan. Maiayo daki din, gaputan na laingan nga makitongtongtogan ka na di da maibirok no akin anakan. Napandain na, mangnamnama ni Apo Jesus nga, awan ti, adan tulata ka na nang pakan nga taday jay. La imagine nyo man, nang pakpakan kanya na di templo. 12 years old, awan naganak na, nakitungtongtong, nagturugan na, sa bagay ado ti pilgrims, iya nga maturog. Number 3, pray, hope, kung nangarod ni Santo Pio daytoy, pray, hope, mangnamnama ka, and no worry, don't worry. Kitaam ni Apo Jesus ka, awan dadanagan na. Idi apan da kinita, apay nga nagyangkad ta ka, binirbirok da ka, apay nga birbirokan dak. Hanyo ammo nga masapol nga agyanak ti balay, awan dadanagan na, kasla ubing. Kita nyo yung ubing awan dadanagan na. No, hampay lang nga nasanay nga masansanutan ti malam, agay ayam, aging gana nga sumipngot. Awan dadanagan na, hamagluto. Nga ngamin, namnamaen na nga adda dananang kini, tatang na. Kasjay makanya tayo kakabsat ti mensahe na dahito kinaubing. Mapnag ti adda, o ti palpaltog mo ka makamansa, haang ka nga agdanag, haang ka nga agkamkam, tigamin too much worry ko na nadaya, lack of trust in God. Yan, sobra ti panagdandanag tayo, iso mang pagbalin kada tayo nga imot. Hamo kayat nga tulungan ni kabsat mo, agimot ka apaya, addan to usarem no bigat madanagang kano awanti, usarem. Kamkamom tadaga, uray kabsat mo, agapa kayo, agdinarom kayo, agtinagbat kayo apaya, baka awan to, maawanan to ti, ipatawid mo, kinagamrod. Nya? Agpautang ka, anti sobraam ngam di jay umiso, taapaya, ay siyempre, sobra nga danag. Di sugurod nga kunanak, ti umuna nga aramidan, agtalinaed iti balay ti Apo pray. Mangnamnama ka iti grasya ni Apo Diyos, hope. No worry, awan ti danagan tayo no bigat. Haantay nga pakarikutan, di mapasamak to no bigat. Da kayo gamin ka, di kay pailanat natay, di kay pay nagsakit ti pampanunutan nyo. Di tumapicture yun, numatay kayo. Napintasak tumalaag, dato ito ti ikabil mo. Diyos ko, natay kan tulang aro din, pakadanagan pailat na picture mo. At danto aya itsuram numatay ka, kinakrimate ka mataan. Nakaado nga pakarikutan kada pakadandanagan tayo, isot mang bubuong ti ulo tayo no daduma, awan talut tayo kini Apo Diyos. Iso nga tata, nagsayaat di mensahe na ti kinaubing ni Apo Jesus, agtalinaed di puso nga kasla ubing, nga mahaan ang agubing-ubing, ipapakaasik ang kay nga agubing-ubing. Nya, hope, mangnamnama. Kitaan nyo ni Apo Jesus, dumdumngag kadagiti nasisirib.
Ti sakit na mo, no nag-mature tayo nga minan, awa mo, dengdenggan tayon. Naaddasan ni Kwamon, nabayag ka to'y simbaanan, ay, may kayon taagadal, amok, dagitan pa day, ubing kapay. Wow, hello. Ahaanan nga maisuro, taapa niya, ti amuna na laingan. May kayon taagadal tayo, addasan ni Kwak Father, tangdanang kalatan Dahil jay ti mangdadael ngamin, no daduma. Awanan jay submission, hangakas la jay ubing nga dumngeg sumurot. Awanan gaputan, dumakkelan ag maturen. Kana may mayat lata aji puso nga, dumngeg, agtaltalek, awan danagen na, taapaya, amuna nga adda ti Diyos, nga mangtarabay keng kuana. Kano tatapyas ta ni Santo Niño, nasaya at ang tuladen tayo, dahil ta puso ti ubing. Agtalinaed tayo, di si tatalek a puso ken ni Apo Diyos. Tano ipapilit tayo, di kayat tayo. Kamkamon tayo amin. Agbaling nga na agom, managdandan nagapuso. Anyan to ti kamangan tayo nga rod. In the end, awan tumat ti armas tayo. Tintula kararag tayo nga maudi ko naktumanan, silpo ti biyag, uray makatawon laeng, uray makabulan laeng. Inton maiyodatal tayo, kahantay mo mausar dagit nga laing, sanikwa, kinagamrod, awan tumo dagita. Tintula tartari gagayan tayo, aghanges tayo kumapay. So nga nga kunapay ni Father Orbos, nagmayat yung bagana, life is too short, kunana. Do not postpone your conversion. Tatapay laeng rugyamon. Awan ti lugar tinatangsita, mapukaw to dagita amin. Anges to pay laeng ti dawdawaten tayo. So nga awan ti danag, no worry, agtalag ka ni Apo Diyos, kas may nga ubing. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak, iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Ana marswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti may sa nga Apo, ana Iso Kristo. Bogbog tong anak ti Diyos, nagtaod ti Ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos, silaw a nagtaod iti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtaod iti napaypay so a Diyos, nayanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog a naggapo sa dilangit, ket nangal, ina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti cross, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmang ti biyag, iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay ko mararag ken Apo tayo nga Isos, iso nga nagbalin amay sa nga ubing, tapno pagbalinen na tayo nga anak ti Ama, ket kuna tayo, Apo awisam dagiti ubing nga umay ken ka. Tapno na saya at ti panagkikinaawatan dagiti naganak ken anakda. Iti kasta, may turong dagiti anak nga agbiaga na singpet a Kristiyano, ken natakne nga makipag-ili. Dawaten mi ken ka, Apo. Tapno dagiti agasawa saan napagasatan iti anak, agtalekda iti masakbayan, ket agtalinaed ti ragsakda, ken agbiagda a nabunga ti sabali awagas. Dawaten mi ken ka, Apo. Tapno agbiag tayo asisingge iti Diyos,
iti kinapakumbaba ni Apo Jesus, ken may karita yumet a makiranod iti Gloriana. Dawaten mi ken ka, Apo. Tapno agbiag tayo as ipapakumbaba ken si tatalek, iti pagayatan ti Diyos iti panagbiag tayo, ket sisulukat akanayon ti puso ken panunot tayo, iti pangiturayan na kada tayo. Dawaten mi ken ka, Apo. Tapno iti daytoy a panangrambak tayo ti piyesta ni Santo Niño, maliwliwa dagiti napukawan iti anak, ket ipaay ti Apo ti ayat ken bendisyon na kadakwada. Dawaten mi ken ka, Apo. Agulimak tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amang ikarkararag kadakwada. Ti pagyaman ni Premilen Lego ti panagkasangay na, ti special intention ni Moises Luwinaria ken ti pamilya na, ti successful board exam, for the successful board exam ni Eliser de la Cruz, healing prayer for Mario Alcid Jr., ti panaykarkararag dagiti kararwa dagiti pimusayan ni Arnold Popre ken Adelaida del Amen. Kumararag tayo, Apo mi Hesu Kristo, imay ka kada kami iti kinapakumbaba ti maysa nga ubing, denggem dagiti dawat mi, ket iturong na kam iti pagarian, apaka iturayam, iti timpuyog ti Espiritu, ti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kyrios sapumay kuman, tuwina kurmikitawan sabay kumakamay kari. Amay nato hiraman ti adarna, daytoy may kasagot mi ken ka, awang kinayatan
mararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo awatin na kumatagiti adaton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi Apo ti paay mo kuma amasansan kami ket makapudno kami amakiranod kadagitoy a misteryo. Tangamin tunggal maaramid daytoy a sakripisyo maipaay dagiti bunga ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken Itag-ayo dagita puspusoyo. addanan tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigit rumbing. Pudno na may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka, Apo man nasantuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Taiso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka. Kinayat na tinagpakumbaba, pinaiyanak iti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tong palna. Ket babaen ti panagungar na imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anan sa tamakidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo Santo ti Apo a Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken dagan apno dayti pakaidaydayawat Hosana iti Daydayaw ti umay. Itinagan ti Apo. Hosana. Hosana Podno na Apo, habiig ka akinasanto kat sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rode paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis. Nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Abaen ti krus mo, kenin ka panagungan. Imlang amin sa lakay,
tingarod pa ng ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinaenggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, iso da nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadua kam to kadmet kadakwada, amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama katlualwan tayo, ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapia kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami
kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kaniti ay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta ko ma. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Adtoy ni Apo Hesus, at iti kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, nganti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y kararo. Susikat
Marag tayo. Apo, iburay mo kadkadakam ti Espiritu ti ayat mo, tapno da kami apinakan mo iti maymay sa tinapay, sangsang kamay sa kam kumamet iti panagserbi mikan ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda mga kada kayo, agdumog tayo taawaten tayo tinadaaga pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos, ket aywanan na kayo. Pagranyagen kumati Diyos tilangan na kada kayo, ket kaasyan na kayo. Iparang kumati Diyos ti rupan na kada kayo, ket ited na kada kayo ti kapyana. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.